أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فما يا رب العالمين. أما بعد الحمد لله يا سيدي sudah Jumat dan beliau berharap ibu-ibu kita yang sudah berwasiat, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dalam diri kita sebagai hasil yang Islam, hasil yang muslim, yang muslimah ya, dalam diri kita untuk sama-sama hadir kepada Allah sama-sama ya, memberikan ibadah dan memberikan ibadah ya, mudah-mudahan Allah Taala terima berbagai amal kita yang kecil ini, mudah-mudahan sisi Allah Taala besar di dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Semalam saya baru bertemu dengan 10 kemalangan di Kota Masai, di kuliah di Kota Masai. Saya dapat dari orang Cina itu, bukan Islam sebenarnya. Kita dengan dia, orang yang bilang motor itu apa ya? Islam azab apa? Itu ini mau Islam azab mau. Tapi para itu terharu dan sedih. Jadi orang yang dakwah, orang dakwah itu, orang lagi orang banyak umum, mudah-mudahan ya, dapat hidayah insyaallah. Sedih itu. Dan Nabi itu pernah menangis dan sedih ketika orang Yahudi meninggal. Maka sahabat Nabi itu tadi ya Rasulullah, ini orang Yahudi, orang kafir, orang menangis, kenapa buat menangis? Ya kita orang Yahudi. Nabi kata betul orang Yahudi, tapi yang menangis sebab dia telah mati dalam keadaan bukan Islam, dalam keadaan Yahudi, dan aku tak sempat nak dakwah Islam ini. Islam ini, maknanya berarti kita sebagai Muslim, kita jangan menangis kepada orang kafir itu. Ya, sebab kita juga besok kita dari Allah Taala. Jadi maknanya kita yakin ya, bahawa sebenarnya kita tahu ya, dalam kita yakin insyaAllah bahawa sebenarnya ada yang itu dari Allah Taala. Dan kita juga tidak perlu menjadi seperti itu untuk menerangkan amal lagi kepada insyaAllah. Allah terima, Allah terima, Allah ikhlas saja. Dia tidak ikhlas, Allah. Terus dari maksudnya kita sambung, kita tamat 12 pasal yang ke-16 itu tentang kehidupan alam barzakh. Ya, kalau kita tahu barzakh itu adalah tempat persinggahan yang diterapkan dari buku dengan alam barzakh yang merupakan tempat transit tidak ke alam barzakh sementara nanti ke alam akhirat. Maka malam ini kalau kita sambung pasal yang ke-12 yang merupakan pasal yang terakhir dalam bab ada majlis yang kedua ini juga insya-Allah pada umum kita insya-Allah taala kita akan sambung yang begitu yang ke-depan insya-Allah dan maksudnya iaitu bertajuk keadaan hari kebangkitan. Mudah-mudahan saya yang cakap ini dan tuan yang mendengar berarti semua insya-Allah taala nampak dengan kita juga Allah Taala bila kita Tuhan kita untuk perasaan takut, perasaan khusyuk, terus dengan apa dengan suasana dan keadaan hari kebangkitan. Sebab apa kan manusia ini orang Islam ini beruntung sebab apa kita diberikan petunjuk sebenarnya keadaan akhirat, keadaan barzakh. Tetapi bagaimana keadaan sebenar bagaimana? Jadi soalan yang pertama di sini adalah apakah maksud hari kebangkitan? Ya, hari kebangkitan yaumul ba'ats, dalam bahasa Arab yaumul ba'ats, hari kebangkitan atau yaumul qiyamah, hari bangun, hari kebangkitan. Apa maksudnya hari kebangkitan itu apa maknanya? Ya. Hari kebangkitan adalah permulaan hari kiamat. Pada kita semua, roh dan jasad manusia akan dikembalikan
dia berempat meter lah. Di Quran kita kaki ini. Besok di mana macam Nabi semua berapa tinggi 60 hasta tinggi. Bayangkan ini yang kuasa dia. Ini terleput hasta sengaja. Bayangkan 60 hasta. Lebih tinggi. Tolong tinggi 60 hasta bayangkan. Sesuai dengan keadaan yang ada di luar masyarakat yang tidak ada lagi gunung tanah, tidak ada lagi yang seperti dua ada terus. Ya, sesuai dengan keadaan itu. Apakah dalilnya? Pertama, pemberitahuan dari Nabi Pencipta kita yaitu Allah Subhanahu Wa Taala yang menghidupkan kemudian mematikan kita bahawa Dia akan membangkitkan kita selepas mati. Ya. Pemberitahuan ini dibuat oleh para Rasul dan Nabi yang kita percaya ini risalah yang mereka bawa. Dan kita beriman dengan kenabian mereka setelah mereka menunjukkan dalil dan membuktikan kebenaran mereka. Kita tentang beriman dengan Nabi sebenarnya sekarang isu di Indonesia. Sekarang dia sangat hebat mereka menentang, mereka menentang berangkat Ahmadiyah. Ahmadiyah itu antara Muhammad dan Ahmadiyah menurut kita bahawa mereka itu berkeyakinan bahawa tidak ada Nabi. Nabi Muhammad bukan Nabi yang terakhir. Dia kata ada Nabi lain. Sesat. Bahaya itu begitu. Itu di Indonesia pun ada pulang. Itu menjadi hadis, yang ada juga Quran, kan? Hadis itu adalah hadis itu juga ada begitu. Kita sebagai ahli sunnah wal jamaah, kita ada sesuatu agama ini, melalui melalui berkumpul musyrik insyaAllah, melalui ilmu yang sahih insyaAllah, sungguh yang asli insyaAllah kepada maknanya untuk kita mendapatkan ilmu yang sahih. Dan kita pakai ilmu yang bukan-bukan. Tapi ilmu soalnya dan begitulah mengaku-ngaku dan sebagainya. Alhamdulillah. Bila-bila mereka pula adalah ramai dan terdapat di sepanjang sejarah kehidupan manusia. Mereka semua beritahu manusia bahawa Allah akan membangkitkan manusia pada hari perhitungan. Allah firman dalam surah An-Nisa 165, Allah Taala rusulan mubasysyirin wa mundzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi 'hujjatun ba'da ar-rusul. Rasul yang kami telah utuskan itu semuanya membawa kabar gembira kepada orang yang beriman dan membawa amaran kepada orang yang kafir dan yang bermaksiat supaya tidak ada bagi manusia sesuatu hujah atau sebab alasan untuk berdalih pada hari kiamat terhadap Allah sesudah mengutuskan para rasul itu. Pertama ini tidak ada hujah. Tidak ada hujah manusia bangsa aku dan tidak bangsa lain. Itu saya sebut dulu orang belajar di Universiti Melayu di Bogor katanya dia bicara orang sekarang seorang Melayu Islam hukumlah kan ayah ustaz ibu seorang Islam saya ini orang Cina saya orang kita isteri orang kita agama Buddha ustaz orang Islam sebab Allah Ta'ala maka sesuatu saya ini orang sejak Nabi semacam ini sejak Nabi saya ini orang Cina bangsa lain Cina saya itu agama kita rugi dan lain soalannya adil ke Allah adil ke Tuhan begitu. Di situ nak katakan Allah Ta'ala adil lah maknanya dilahirkan sebagai orang kafir maksudnya musuhan soalannya macam itu walaupun dilahirkan Allah Ta'ala sebagai orang kafir sebagai orang bukan Islam sebagai Buddha Hindu sebagainya tapi Allah Ta'ala maha adil dia belum lagi itu ayat yang belum lagi pada Allah utuskan kepada Nabi kan Quran dan hadis pasti sekali dan para ulama masih lagi ramai yang boleh belajar sebenarnya saya pernah ada sekarang cuba ini kita ada tidak ada rasa buka ini bukan tidak dengan ceramah yang wajib syukur TV radio masjid seluruh akhbar dan apa-apa semua yang tidak mahu belajar tutup ini tak mahu buka kita itu cerita yang orang kafir ada juga orang Islam yang belajar Islam tapi akhir tidak Islam ataupun namun Islam tetapi amalannya jauh Islam. Betul kalau saya pergi KL Kuala Lumpur dan berbagai kerja itu tambah mahal macam apa kamu ini di KL biasa sesuatu apa boleh buat namun itu kalau itu betul lah
namanya. Jadi orang Islam, tapi amalan seharian macam orang Islam. Orang itu contoh, itu bagi kita untuk asal. Sedangkan Allah beri rukhsah, beri kelonggaran. Orang yang musafir boleh jamaah, lepas kemudahan, tapi tak nak juga. Itu oleh Allah ini wajib, ini nafkah, ini wajib. Tapi yang solat wajib. Sebab itu dia masih ramai lagi dalam orang Islam yang tak ingat dengan solat. Ini contoh dari turbas atau doa. Yang lain, yang itu sebagainya. Yang tak lihat dia berbagai alasan. Yang dimana lagi, sibuk dengan mewah betul lagi, audit di masjid dari mewah ahli tak solat. Mewah itu betul mahu di masjid di mewah tak solat. Alasan apa? Betul kepada Allah. Bukan mewah untuk lagi menurut Rasul. Yang nanti sampai wafat pesan solat dan tak solat itu. Solat ramai itu sekali yang tak buat. Betul bangsa. Inflasi beliau 1% seluruh Malaysia orang Islam solat. Kita bersolat 1% lagi yang lebih solat yang lain tak solat. Subhanallah. Dia berlaku maknanya Allah kepada Rasul. Tapi kalau kita datang ini akan perbezaan ini. Yang kedua, sekiranya kita perhatikan kejadian manusia, kita akan dapat setiap perhatian dalam pada manusia ini mempunyai di rumah manusia ini sendiri. Berandainya kita dapat mengetahui bahawa manusia tidak diciptakan dengan sia-sia, tapi diciptakan dengan di rumah. Namun begitu di rumah kehidupan manusia di dunia ini hanya dapat dilihat apabila kita beriman dengan hari kebangkitan dan kiamat. Maksudnya orang yang mengatakan tidak ada hari kiamat itu mati atau hidup sekali mati habis itu tidak. Dia tak gunakan akal dia. Sebab itu takkan sia-sia. Sudah dalam pada itu semua di rumah. Kenapa belum ada tinggal di rumah? Semua setiap hari setiap sekali di rumah bukan. Kita tahu. Dalam keadaan kita lebih jelas Allah Taala memberikan urat sebuah urat di dalam ini yang saya buat yang dia angkat urat di tangan lalu sampai ke bawah ketiak tapi sampai ke mulut urat spare. Waktu dalam itu tak mesti masuk sekarang orang Allah bila mesti bila gantung sumbat bypass kalau gantung akan pindah sumbat tu ada di dunia jadi orang sebab salah atap dia cek di hospital dia scan dia ada di dia pun ada di dia ini berubah maka kita ada jadi orang tu sini pada tubuh kurang tu yang sekarang ni semua manusia sekarang ada fungsi. Kalau kita untuk spare part. Kalau jangan sumber, boleh potong dan potong buang, ambil orang yang sini sama. Maknanya semua di rumah. Bagaimana orang kata kehidupan ini hanya sekali? Kita mati syahadat tak ada. Maknanya kita boleh kenalkan. Maknanya tidak mungkin mustahil Allah Taala yang Maha Berkuasa ini ciptakan kehidupan yang lebih indah, lebih hebat. Mustahil Allah Taala. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم المؤمنون. Maka adakah patut kamu menyangka bahawa kami hanya menciptakan kamu dari tiada kepada satu sampai dengan gaya suara hikmah penciptaan itu, dan kamu menyangka bahawa tidak akan kembali kepada kami. Maka dengan demikian itu maha tinggilah Allah yang menguasai seluruh alam dan dia tetap benar. Jadi Tuhan mereka ini Tuhan yang mempunyai arasy yang mulia. Bukan semua itu makhluk dan tidak ada kehidupan yang sia-sia tak mungkin. Sebab itu ada orang-orang kafir yang bisa dilihat. Orang kafir orang Islam tak iman. Bukan beza Muslim dengan mukmin. Muslim ini tidak Islam. Atau mungkin Muhammad lain tapi tidak mungkin Muhammad, Ahmad, Ismail betul lah. Itu Muslim, belum pasti dia mukmin. Tapi kalau mukmin, insyaAllah pokok pasti dia Muslim. Maknanya, walaupun orang Muslim, artinya tak beriman terhadap dia. Itu yang mengatakan dalam semuanya
antara orang kafir. Memang Allah orang kafir Allah buka segala-gala pintu dan peluang untuk jadi harta di dunia. Jadi berkata sebab Allah Taala bila mereka ni kelalai terus sampai mati. Ya, bila mati dengan kekurangan itu dan azab selama-lamanya itu orang muslim tak begitu. Hadis yang sahih dari Imam ya al-dunya sijnul mu'minin wa tilkal kafirin Allah sallallahu alaihi wasallam. Dunia ini adalah negara orang mukminin dan syurga untuk orang kafir. Sebab ini bantuan di dunia. Kemudian bukan bantuan untuk makan. Di negara itu bantuan makan juga. Pagi sarapan, tengah hari petang kita yang dulu yang boleh itu sama yang boleh. Dia kata tu tahu satu hari baca untuk bantuan dia kata bayar untuk bantuan kerja tu. Bagus sekali itu. Selalu sampai di sana buang balik itu dulu lah. Wakil dalam ini akan buah di sini ekor lima. Kalau terjadi buah itu, balik namanya ada apa-apa ada makanan. Bukan itu orang ini orang muslim macam jalan tak boleh kita boleh itu harap yang apa? Bukan semua yang halal, banyak yang halal. Bukan semua yang halal. Itu kan. Yang ketiga apabila kita benar-benar mengetahui bahawa kita lebih sempurna, lebih mulia dan lebih tinggi daripada makhluknya. Kita juga mengetahui bahawa keadilan manusia menuntut supaya tidak menyamakan antara orang yang baik dan orang yang dizalimi, antara orang yang taat dan orang yang melakukan maksiat. Kita juga mengetahui bahawa keadilan yang sempurna tidak berlaku di dunia ini dan pembalasan yang adil dan sempurna bagi setiap apa yang dilakukan sempurna tidak berlaku. Dan kita juga mengetahui bahawa keadilan Tuhan yang tidak menyamakan antara baik dan jahat atau antara orang yang taat dan orang yang melakukan maksiat. Apabila kita mengetahui semua itu, maka akan mengakui betapa pentingnya hitungan amalan yang dilakukan. Betul-betul hari ini kalau kita layankan bayi-bayi buah hari kan, dengan bayi dijual bayi dijual ya, bayi dibunuh. Siapa yang nak halal? Siapa yang mandiri itu? Ayah atau ibu yang punya buah anak itu? Allah mungkin dia bangun anak dibunuh, dibuang orang sekali, campak sekali itu buang bayi sekali mati. Kalau tidak ada akhirat, ada sisi lah. Siapa yang akan mengadili orang-orang yang sakit, yang mencuri, sebagainya itu, yang membunuh, dicampur orang, mencuri. Mana Allah Ta'ala yang tidak ada akhirat. Ya Allah Ta'ala hasiban ladina jaharahu sayyi'ati an naj'alahum kalladina amanu wa 'amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkum wa khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqqi wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Patut orang yang melakukan kejahatan dengan itu bahawa kami akan menjadikan mereka seperti orang yang beriman dan beramal soleh, dengan menyamakan keadaan mereka semua semasa mereka hidup dan semasa mereka mati. Buruk sungguh apa yang mereka hukumkan itu. Dan ingatlah Allah menciptakan langit dan bumi dengan cara yang sungguh layak dan berhikmah untuk membuktikan keesaannya dan keadilannya, dan supaya tiap-tiap diri diberi balasan dengan apa yang mereka telah kerjakan baik atau jahat, sedang mereka tidak dikurangkan balasannya sedikit pun. Kerana Allah Maha mengadil. Setiap amalan baik atau buruk Allah balas. Allah balas. Baru selesai salah Allah balas. Tuan angkat sampah, buang air kicap dalam masjid kita dekat buang. Ada pahala itu besar pahala. Tuan nampak kapal yang tidak jalan berhenti tidak, buang ketika semua besar pahala. Maknanya apapun Allah balas. Yang baik yang buruk semua Allah balas. Maknanya penting dalam bangkit sebenarnya apapun maknanya teman perlu sangat ada akhirat Allah balas. Untuk mengadili
manusia dapat dihidupkan kembali, sedangkan ia telah menderita dan tulang pun. Bagaimana cara untuk menyanggah itu kan? Orang kafir dengan orang kafir, dia memahami bila itu tidak logik. Dan itu tengok pada hati di tanah, dan dari kubur dia lalu dia lagi mustahil. Itu logik. Ya, lihat. Jawapannya Nabi Muhammad SAW dalam ditanya tentang tersebut, lalu Allah Taala mengumpulkan jawapannya. Firman-Nya dalam surah Yasin, kalau firman serta dia mengumpulkan satu Islam perbandingan kepada kami tentang perkosaan itu, dan dia boleh lupa keadaan kami menciptakannya. Satu dia bertanya, siapakah yang dapat menghidupkan untuk tulang-tulang yang telah hancur untuk hidup dulu? Katakanlah tulang-tulang yang hancur itu akan hidupkan oleh Tuhan yang telah menciptakannya pada awal munculnya, dan dia maha mengetahui akan segala keadaan makhluk-makhluk yang diciptakannya. Tuhan yang telah menjadikan api mulia di hati dari pohon-pohon yang hijau basah untuk kegunaan kamu. Ya, maka kamu selalu menyalakan api di bawah itu, tidakkah diakui dan tidakkah dipercayai bahawa Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi yang demikian besarnya berkuasa menciptakan semula manusia sebagaimana dia menciptakan mereka dahulu. Dia diakui dan dipercayai berkuasa, dan dia adalah pencipta yang tidak berbandingannya, dan dia maha mengetahui semua keadaan perkosaan itu. Dia apabila dia berhati dari sesuatu, maka hanyalah dia beriman dan berikat kepada itu, dan bila pun supaya pun maka ia terus menjadi. Oleh itu akhilah kesucian Allah yang mengucap subhanallah, Tuhan yang memiliki dan menguasai segala sesuatu, dan pada inilah kamu berdoa. Kita ingat bila seorang sahabat yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau mempunyai seutas tasbih yang mengandungi 1000 biji tasbih. Sahabat Nabi bernama Abu Hurairah, bapa kunci, sebab dia sudah kunci, mungkin dia bilang bapa kunci, anak kunci. Macam ada yang bukti sahih, dalil menunjukkan bahawa tasbih bukan bid'ah. Kan? Di Malaysia mungkin tidak pula, tapi kalau kalau luar mungkin itu biasa. Kerana bukan sahabat lain di Mekah, dia ada masjid yang tasbih di Masjid Haram. Apa? Bid'ah. Apa yang jadi bid'ah saja? Yang dilakukan tasbih. Yang begitu itu tidak ada masjid sebagai orang dia tidak ada bid'ah. Itu bid'ah yang tasbih tidak boleh. Yang tanya saja. Yang tadi kalau masjid juga tasbih. Itu tak faham. Kalau sebenarnya tidak bid'ah. Sebab sahabat Nabi sendiri ada tasbih yang mempunyai 1000 biji, dan beliau tidak ada minum setiap malam, melainkan setelah mengucap tasbih subhanallah selama 1000 bulan. Ada tujuan yang amalan yang tasbih tidak benar. Sebab tujuan salam kita perlu ini perlu kita dengar. Sebenarnya kita perlu mendapat ilmu yang sahih dan perlu kita ada hujah yang kuat untuk menangkis. Masya-Allah, kita sudah pakai di depan, sudah bawa dia keluar sambil salat yang juga oleh seorang ustaz, seorang guru lagi ustaz. Dia kata lagi ini memang begitu kalau beriman itulah. Dia kata amalan berjanji syirik. Wah, itu tahu. Amalan berjanji syirik. Tadi itu kita nak cakap bila dia depan ini, sampai ke depan kepada dia. Kita terang-terang dia amalan berjanji syirik. Kita amalan lain yang amalan itu banyak seperti bid'ah. Sebab hari ini kita perlu hujah yang kuat. Ya, kita beramal kita dapat ilmu, dapat hujah. Jadi bila orang tekan kita, bila orang tanya kita, itu semua bid'ah ni. Kita ada hujah. Kita tidak ada hujah itu betul-betul. InsyaAllah. Bukan perkara yang rahsia. Sekarang ni ramai yang berani begitu. Yang sebagian dan saya yakin ramai dia tak minta dia rumah awak saudara dia ukur apa alasan ini dalam takdir biasa tidak ada di wajiran. Dia tak minta surau alasan dia surau dia tahu dengan amalan dia. Terus sebenarnya kalau dia orang yang setuju atau dia kenapa kita beramal sesuatu yang dibuat itu saya memberi kesedaran pada yang kuat. Ada ujian. Ya. Kalau
Kalau kita apabila kita yakin bahawasanya kita akan diberkati surga. Yakin. Tahu apa kamu? Kamu yang tahu ini. Kamu yang tahu. Ada yang tahu tak? Tahu. Tidak akan dikenal kubur. Bila payah. Bila. Tahu. Soalnya tahu kita tak yakin. Kita nak tahu yang kita yakin. Masa kita yakin. Kita yakin. Kita cuba beramal. Kebiasaan yang menyeluruh dan kebangkitan yang sempurna. Bagaimana kebangkitan yang sempurna? Berikut adalah sejumlah ayat Al-Quran yang menunjukkan kepada kita tentang kebiasaan yang berlaku pada hari kiamat. Allah Ta'ala, innama tu'aduna lawaqi' fa idzan nujumu umisat wa idzas samaa'u furijat wa idzal jibalu nusifat wa idzar rusulu uqitat li ayyi yawmin ujilat li yawmil fasl wa ma adraka ma yawmul fasl wa idhil yawma'idhil lil mukaththibin. Sallallahu alaihi yang bermaksud sumpah demi sumpah, sesungguhnya segala yang dijanjikan oleh kamu tetap berlaku. Oleh itu, apabila kita bisa biasa dan kita belajar daripada apabila bagi adalah dan apabila turun dan hancur lebur bersama dan apabila rasul-rasul ditentukan waktunya untuk dipanggil oleh saksi terhadap umatnya, maka sudah tentu manusia akan menerima balasan masing-masing. Diberitakan hari yang mana kalau hari yang besar itu ditangguhkan, jawabnya ke hari keputusan hukum. Dan keputusan yang dapat mengetahui kedahsyatan dari keputusan hukum itu, kecelakaan besar pada hari itu bagi orang yang mendustakan apa yang dijanjikan oleh Rasulullah. Rasulnya, Rasulullah. Ayat-ayat yang tersebut tu, yang bintang-bintang gugur. Allah Akbar. Jadi sekarang ini kita bumi di sini. Sekarang kita kasih daripada semua yang datang. Untuk ada orang-orang itu kasih itu mati mati itu bayang Allah berkuasa. Betul-betul tidak begitu mati. Bila itu kasih orang cahaya lain yang dua lain tapi yang itu semalam 5 kali ganda juga air tambah obat lagi baru. Bila yang kedua 5 kali ganda itu tambah air kasih bayang Allah berkuasa. Terus sikit. Itu buruk yang hancur tapi Allah dalam Quran bila bintang gugur dan bila langit terbelah-belah. Allahu Akbar. Kita langit ini bukan kosong kita tak kosong bukan ruang kosong. Langit sebenarnya ada material benda air maujud. Dalam tafsir ada lapisan macam emas, ada lapisan perak, tembaga, langit itu akan benar-benar akan hancur benar-benar gugur ke bumi. Bayangkan dahsyat. Kalau dia gunung hancur lebur jadi debu, bayangkan. Waqala ta'ala inna yawmal fasli kana miqata yawman yunfahu bis-suri wa ta'kulu afwaja wa qudi'at as-samaa'u fa kanat abwaba wa suyiratil jibalu fa kanat saraba. Sesungguhnya hari keputusan hukum itu adalah satu masa yang ditentukan, itu masa itu ditentukan. Lalu kamu bangkit hidup setelah datang berkuat pada masyarakat dan pada masa itu langit dipecah belahkan sehingga tiap-tiap belahan dia menjadi ibarat pintu yang terbuka luas dan gunung ganam setelah dihancurkan diterbangkan ke angkasa lalu menjadilah ia bayangan semata-mata seperti rias dalam pantas di dalam pasir. Hebat. Untuk menurut bayangan itu hebat betul. Kalau bayangkan bumi bukan apa ni gunung hanya dua bayangkan dahsyat dia akan hancur. وقال تعالى إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. Surah Al-Waqi'ah. Apabila berlaku hari kiamat, tiada siapa pun yang dapat mendustakan kejadian hari kiamat itu memerintahkan golongan yang ingkar dan meninggikan golongan yang taat. Ia berlaku semasa bumi bergoncang dengan sebenar-benar goncangan
terang-terang maksiat terang-terang. Kan berbeza. Kalau maksiat dengan yang disembunyikan rahasia, tutup aiban ini, kepada orang yang terang-terang maksiat berbeza. Tapi hari ini orang tak sedang situ. Dia maksiat. Hari ini. وقال تعالى يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. Inilah maksud hari bumi ini dan bila demikian bumi langit dan manusia semuanya keluar berhimpun kepada Allah yang Maha Esa dan Maha Kuasa. Yang diberikan dan seterusnya dua kali. Apakah yang dimaksudkan dengan dua kali? Dua asur. Kali dalam bahasa Arab ada asur, alif, lam, sad, waw, asur. Apa maksud asur? Asur ialah tanduk binatang yang mempunyai ruang. Tanduk betul. Itu binatang itulah tanduk. Betul tanduk. Apabila dia tiup menggunakan ini, suara yang kuat akan keluar daripada pipa ini. Dinamakan pipa satu kali. Dalam Quran ada surah-surah berfirman, "Wa rufi'a as-suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah, thumma rufi'a fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun." Dan sudah tentu akan ditekan, maka pada waktu itu matilah semua makhluk yang ada di langit dan di bumi, kecuali siapa yang mendekati Allah. Kemudian mati. Kemudian itu sebenarnya lagi makhluk yang pertama itu boleh dibangun berdiri menunggu sudah selesai. Ada juga namanya sebagai ini mereka yang pertama malaikat sampai semua mati. Kalau Allah yang akan kita yang disini maka dia akan mati ya banyak bersama Allah kami ya tapi sebelum kita mati. Dalam riwayat pertama kebinasaan yang menyeluruh akan berlaku seperti mana Allah Taala. Fa idza nufiqa fi suri nafkhatun wahidah wa humilat al-ardu wal jibalu wa suyirat
wajib menjadi yakin akan hari akhirat. Jadi kebenaran hari akhirat itu bagi setiap manusia adalah sudah mati. Itu begini. Setiap orang akan mati, ambilin dalam usia ini sudah habis. Kita yakin. Yang tadinya sudah habis, dah sampai mati lah kita. Maka Allah berdoa kuat dengan tubuh. Sampai ada mati juga. Dia fakta mati juga, termasuk mati. Yang kedua, setelah mati lalu dikubur. Dalam kubur akan ditanya, siapakah Tuhan? Siapakah Nabi? Siapakah Imam? Dan lain-lain pertanyaan soal ini, malaikat kepada Nabi. Dia tidak sebuah doa. Tuhan, bagaimana pula kalau orang yang mati hancur di Amerika misalnya, atau Malaysia hancur itu, bukan? Dia hancur. Ada kubur juga, ada Allah. Macam begitu. Orang yang jahat akan disiksa di dalam kubur. Ini laki-laki kan? Ada maknanya tidak. Untuk kedua orang yang berlaki dulu namanya Allah. Kalau orang yang tidak ada dalam kubur atau juga tidak ada dalam kubur. Mulut atau tidak cerdas. Kalau fatwa asli. Mengatakan ada kubur mengadu. Yakin, wajib yakin. Saya berada di dalam agama, wajib yakin. Tapi yang berada tidak ada saat kubur, tidak ada nikmat kubur, kafir. Yang jelas. Yang keempat, kemudian pada suatu waktu akan terjadi kiamat besar. Dunia akan hancur lebur dan semua makhluk yang ada di dunia akan mati. Kelima, kemudian pada waktu akan dibunyikan trompet yang disebut trompet tempat di sini. Seluruh orang yang mati akan bangun kembali, berkumpul ke dalam akhirat. Akan diadakan hisab di dalam. Akan diadakan hisab, diambil perhitungan dosa dan pahala. Seorang itu akan Allah ayat itu. Semua itu akan Allah Taala tanpa sebarang bantuan dan berdoa tadi. Seorang ini adalah Allah Taala, suami mendahkan tak tahu, isteri pun tak tahu, seorang ini adalah yang tak tahu. Kerana sebab itu dari ini kepada kamu gunakan usia kamu. Yang kedua kepada kamu gunakan jasad kamu. Yang keempat, yang ketiga, kemana kamu gunakan rezeki yang berikan dan dari mana pun dapat. Dan yang keempat ini kepada kamu gunakan ilmu yang kamu dapat. Gunakan. Kemudian di dalam mahsyar itu akan ada syafaat bantuan dari Nabi SAW dan dari Muhammad SAW dengan sisi Tuhan. Kita juga berbeda ini. Kalau syafaat Nabi kita juga hormat. Hormat kita akan hormat kepada Allah. Kalau nanti ada rezeki dan sudah Allah. Jangan apa masa ini ada juga pendapat pahaman. Ya ada Allah ini. Saya itu tidak sunnah. Tidak sunnah jalan Allah tidak sunnah itu. Padahal sunnah adalah itu adalah sunnah jalan sunnah. Seterusnya akan ada timbangan untuk menyimpang dosa dan pahala. Akan ada biasa mustaqim sirat yang dibentangkan di atas neraka yang akan dilalui setiap manusia. Akan ada jalan kautsar kemuliaan Muhammad SAW dalam syurga. Di mana orang-orang yang beriman adalah dapat minum. Orang kafir atau orang yang beriman minumnya keharusan yang akan. Yang seterusnya yang lulus ujian terus langsung selamat mengerti dan masuk ke syurga Jannatul Na'im. Tetapi yang kafir akan jatuh ke dalam neraka. Yang seterusnya orang yang baik langsung masuk syurga dan kekal selama-lamanya. Dan orang kafir akan langsung masuk ke neraka dan kekal selama-lamanya. Selama-lamanya. Tidak mungkin Allah Ta'ala akan diperlakukan orang kafir di akhirat. Tak mungkin. Tadi saya jumpa kawan saya orang Kristian, dia kata betul orang tak. Tuhan ni buat dia faham. Ini cerita kita. Ini kita ikut suka juga lah. Nak pilih saya orang Kristian atau syurga ataupun orang Islam atau syurga itu dia punya hak. Sebenarnya dia fahami juga. Kalau itu orang beriman tidak. Cuma dia itu hidup di muka dalam yang Islam contoh Islam tadi Seterusnya orang mukmin yang berdosa dan mati sebelum taubat
akan masuk ke dalam neraka buat sementara dan sehabis hukuman dikeluarkan dari masuk ke dalam neraka. Ya. Orang mukmin yang baik-baik akan diberi nikmat apa yang dia sukai dan akan diberi nikmat tambahan yang paling besar, paling besar, iaitu nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kita begitu kan, kita yakin bahawa sebenarnya bukan ia lebih terbaik dari iman sebenarnya terbaik iman. Ya orang Islam itu beruntung, sebenarnya beruntung. Kenapa? Kalau kita pergi, daripada kita tak dulu kita daripada alam roh dulu. Sekarang kita masih tidak alam dunia, ya dulu alam roh itu dan keluar dari alam dunia kita masuk ke alam barzakh pula nanti insyaallah. Entah besok sudah tahu. Kemudian kita bertemu dalam barzakh, ya mungkin ikut video tahu tahu. Dalam bahasa dan kiamat kita tahu itu kita tahu di mana ya. Jadi orang musuh ya tidak kita ada dalam sebab kita tahu dunia ini sekali rugi ini dengan satu kuat dengan satu bersyukur dalam jadi wasan dengan bersyukur sebab itu diketahui oleh Allah melalui para rasul ya bahawa kita tidak akan melalui berbagai aspek itu hubung lagi begini hubung ada sampai itu orang yang tidak dapat apa-apa kematian ini yang baik insyaAllah sesuatu yang kalau saya kira itu suami dan sambung dalam minggu depan ini oleh Allah insyaAllah sambung ini itu bagaimana sebab kita masih berada insyaAllah saya juga kalau pertanyaan soalan-soalan saya cukup ya kalau saya kalau bersyukur. وعلى